Пельвпяленць невтизе эрзянь лемсэ изобразительное искусство Республика музейтесэ Елена Ефремовась. Те невтема, конац ютавт художникть Россиянь эрь-кодамо ужинянь пельвпяльть мазы шинц мельстуманц марто. Елена Ефремовась Россиянь художникень союзонь ды Россиянь художникень творческой союзонь пельксты. Шачсь Саранск ошсо. Иди од пингензэ ютавтызе Отю Игнатова аймака Горки велесэ. Велень пельвпяльсь и алянц кельгень искусствань тевец, идьпингстэ эвондавтызь эрикстэ краскас сёрмадомать и кельгомать. Елена Владимировна шумордазе эдинь художественной школать, сяды тов Огаревань лемс национальной культурань институт. Моне пек мельспаросо, что чечи выставкась истямо тесэ ули. Мельспаросо, что те художники чече пек вадрят робутанзо тесэ мейсь, потому что мон сонзэ эйсэ тонавтынь ветеет живописне и институт культурасо имени Огарева. И сон, как студентка, пек талантливый ульнесь. Елена Ефремовась откерьстэ улинди пелькстэкс, кода региональной Таня Илья мастерэнь выставкасо. Седистэ якай пленэрс Мордовиянь аймактнень эзга, Золотой кольцав, Карелияв, Крыму, Черногорияв ды Северэнь Кавказу. Елена Ефремовать персональной выставканзо ютавтовсть Санкт-Петербургсо, Москусо, Саранскойсэ и ламо Мордовиянь аймаксо. Эрзянь лемсэ музейтесэ отю персональной выставка художниксь невтсь васенцеде. Эсь пельвпялезэ мольфтсы сяды тов од лепт выставкатнень тевснэнь, конат содавтызь инжетнень а пек содав автортнэ марто. Экспозицияс совась ведьгеменде ламо картина эрь-кодамо кизэнь. Сембе покодематне тевть потсто мекельце сисем кизэтнень. Сонзэ истямо сюпав палитразо и робутатне а вейке, тесэ и Пушкин ули, тесэ и Спас ули, да? Тесэ и теле, и кизэ, и сёксь. Мезе мон вечкан, как художник тоже, в принципе, сон живопись сонзэ реалистической. И каждую роботась, наверное, каждой ломанесте вечкеви, и каждый ломанесь муи эсензэ вечкевикс робота. Елена Ефремовась ламо покоди композиционной натюрморт жанрасо. Конанц эйсэ кеместэ содавт пейзажень ды натюрмортонь пелькстнэ. Те группати совасть черногорские мотивне, конат сёрмадовт овкунара, 26 кемготовоце кизэня. Елена Владимировна пейзажной покодеманзо эрь-кодат ютавтсазь авторт мелензэ. Крым, весенние воды, зимняя симфония, кортыть художникть арсинь кельгень шинц колга. Шарфтыть эсь лангозост мяль духовно-религиозной образтнэвак. Санаксарский монастырь, собор святого праведного воина Феодора Ушакова, Спас ды лият. Эрик ды илань шить художниксь ютавтсы Макшаночки картинать вельде. Эрь картинась мондень питней кельгови, яви мялензэ марто Елена Ефремовась. Эрикстэ краскасо сёрмадыть произведениянзо марстнэ шиц, пельвпяльть мазы шинц, эрявт кельгомац и ваймонь ситьмышить сатомац. Сем бандикинь ули мялец, ули коданинге кенерем содавтомс Елена Ефремовать пельвпяленц марто. Няем сонь живописной пейзажензен да композиционной натюрмортонзо марто. Выставкась мольфцы Стивенс панжиковать пезэн.